Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikan biyagita, kat naggapo iti pagayam tayo ang nagpailinged iti naga Nasyano, manipod Ilocosur. Kastiman ti kunana. Dear Mr. Lonely, naturedak no nakainumak, ken naturedak no lalaki ti kasangsangok, ngem kabuteng ko ni bakat ko. Bueno, papagayam, intay denggen, ti pakasaritaan ti pagayam tayo anisyano, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lumwara ka dito, Anton! Sangwanak! Naglastog ka ng takrot ka magayam! Rumar ka, tagdinanukan tatay, pakita mang kanyak, ti kinamalalakim! Pangaasim siya, no? Agawid kan tanabartek kan. Jakon palubusan arumwar nila ka ikaw. Tamangan no anya pa'y ti mapasamak. Takrot kit din nila kay mo Mabutang kanyak, isa sa narumwar. Among magayam, amabutang kan ka. Ngam apay pailaang apilitam arumwar. Nakalasnastog nga rin dal sasaw. Hindi ko nakagdinanugan kami. Nagal-alod udbot ng munag di tabalayan. Saan kayo lang siguro ang nagkinaawatan? Gaputagpada kayon ang nabartek. Kunang kit di ti asawa ma. Sana makauawat. Ay na, pangaasim tagpakaturog kan siya, no? Agawid ka kit din. Nabartek ka manan? Basik lang matabakit. Pangit ka ti banaw. Apay di mo maikat ti kinaartek mo aya? Ang kakapsutak nga ron, bakit no sana ko minom? Nangan kan? Sana ko namangan. Orita nagpulpulutan na kamay. Mala, mapan ka nga rodan maturog. Kadyak kayat asuman na uka. Un ka di bakit? Amumot si kinasingpot to yung asawa. Sipod pa'y katamin na kayat mo ti masurot. Sana ya? Mapan ka maturugan kunak. Di kan sumanao. Di nakurayan ang makapungtot at di babag tangiwat mo. Anya manan ti inararamid mo idirabi Inararamid nga. Nagpukka-pukaw ka manan ijay balay daan taon. Kasano kat di ba't nga minrumwar na nang di pinukkawakaw. Ay, mangibabain ka talaga. Awisam nga ginom kayo. Inton mabartek ka. Pagsasawam matan. Isuti mo na, sana siyak. Ay na, agrason kapailaan siya, no. Ay, kayat mo tay pulong ka ni Clarissa. Ay, saan ananang? Amoy mat naungat ti asawak. Ay, matlagayam. Apay nga rod, adi ka pa'y lagbalbaliw. Anya nga ti baliwak. Ay, ti ugalim Ikatem, ti kinalaing mo nga ginom. Into ka nakainom kan, day tala aghamhamon ti araramidam. Ayan ni Anton. Apay, karitem manan iti dinanugan. Ay, martek ko lang na dyan. Ayabam kit dita ginom kami manan. Anya? Ayabam manan? Ay saanan? Agayab kan iti sabali a kainumam. Anya kalakit din aya. Ayabam kit din nila kay mo. Saan ko nakaritan? Saan ka kadya makauawat? Agayab kan iti sabali a kainumam ko na. No saan mo akayat ni saan? Ti asawam lang arudan ti malibre ti inom. Si kapay ti daganas na ama kaungat. Uray saan ama karamraman iti libre nga arak nila kay ikaw. No ti kasukat na kat pagsasawam tumot lang no mabartag ka. Pagbasuraam lang iti agkakasakit asao ti lapayag nila kay ikaw. Awan kit di ti babain mo Apay day taarak? Aginumak bakit? Saan ka di akinunak? Adi ka agin inom dito'y balay tayak kayat? Awan nga rod kadwak na aginom. Awan paginumak bakit? Awan bibiyang ko no awan kadwam nga aginom. Basta saan ka nga aginom dito'y balay. No saan mo akayat apatayabak day taarak ken pulutan mo. Alang nga rod bakit? Pumanawak. Mapanak langan aginom medyo balay na nanang. Siya na,
Apay day taarak ken nakamalo kong ngawit mo? Dituyak man nga aginom nanang. Na, Agunget-nget nga ni Clarissa no ijayak balay nga aginom. hakat, panagkunam, umanugot akmat nga aginom ka dito balay. Anyakat ni nanangan. Ala na, palubusan da kon nga aginom. Ay saan? Isardang mukit day ti kasta panagin inom mo. Anyamot na. Heh, Inakman lang nga nagbiro ko iti sabali apag ginumak. Anya ti aramidom dito, si Kasyano. Kwa, mare. Anda ka didita ni pare? Adda, apay aya. Ayabak kumat, aginom kami. Anda awit ko apulutan kan mainom, mare. Nalipatan ka din ti inaramid mo ka ni kumparem? Pakawanan na kuman, mare. Jaktun ulitan ti panangkabil ko kan ni pare. Bartek ko lang radya eh. Parwaram ko ma, tagsarita kami itinalapat. Naglaing kan? Kunamlan asino ka amang manmandar kanyak? Anya ko mga iti pagsaritaan nyo kanila kay ko. Dumawat ak iti pasensya. Agsorry ak iti naramid ko iti napalabas. Ti kunamket di, awan mayat ama kiinom kan kagapo iti ugalim. Agbalbaliw akon mare, ure kita Parwaram ka din ni kumpare, tapno mamati ka nagbalbaliw akon. Diya akon ulitan, ti naramid ko idikin kwa na. Ala, palubusak arumor nila kay ko. Ngam saan mo nga ulitan ti inaramid mo kan kwa na. Tano ulitan pa'y timang kabil kan kwa na, idarum kan. Well, mare, promise, saan ko nga ulitan? Ala, parwaro mo ni kumpare. Ay! Kumpadriata crowd! Rumal ka nila! Apaya pinanawan na kat madama palang ti panagininom ta. Ado pa ti anak ko! Agawid kan, sa bali man nga minan ti tono ti saom. Iso nga imunagan ni kumparem, tamabutang nga ang mga nudanugam manan. Apaya nga minakontra-kontra anak ni kumpare, mare. Alangan mo't asaan nakaakontraan, numadimot ang titurong ti saom. Saan kita masuruan ti asawa ma? Isa sa nasumaya ti biyagyo. Tawan amo nila kay mo. Kat si Kangay, kasta kalatan nga agnanayon, bartek ka. Inton mabartek ka, saan mo nga amo ti lawlawat Di mo pa'y kat amon at ilaod kan daya. Anya saan nga amo ngay bagbagamat? Parwaram ka din di kumpare. Agawid kan kunak. No di ka pa'y agawid, idda po kung to'y silaw di tiruar, tamaturog kami. Saan kanton nga umamay dito ya? Kasanan ang makinom kan kanila kay ko. Siyano, bumangon ka ditan, tamapan ka aglaba iti pigadan ijay karayan. Jak kabailan nga ilaba, napigpigsa ka amang ilaba kadagijay. Madamdaman basit bakit? Aldawan, anya pa lang tururayom ngay, inton awanton ti darang ti inet sa kaglaba. Anda pa nga ron over ko, maululawak. Kayat mo, tasabwagan ka iti danom, tapno maikat ti hangover mo, Anya kamatan bakit? Umay kapay-kit din ito abay ko tagid data pa. Bumangon ka kit din! Di nakpagpungtutan si Kasyano! Nay, adda ka mo dito'y karayan nga aglablaba, siyan. Uwan maray. Apay, ni bakit mo ngay, saan nga iso ti umay aglaba? Pigadan ngamin na ito. Saan nakabalan nga ilaba? Saan mo matgayam akabailan ni bakit mo? Saan nakabalan nga? Nakakarkarit ka, numabartag ka. Para laba ka matlagayam itipigadan nyo. Kahit, anya nga tidakas na. Under disaya ka matgayam. Anya nga under di sayamot nga bagbagang. Ewan takabailan na ka nga ibaon-baon ni bakit mo. Apay sika, saan mo amay baon di kumpare? Jak maibaon nga aglaba day jay. Ken maysa, trabaho ti babae day ta. Isu ti kunana kanya. Sa bali ni kumpare, sa bali akmoy. Kunak man no malalaki ka, ta nakakarkarit ka no mabartag ka. Ngam under disaya ka matgayam. Talna ka man, Grace. Aglaba ka kit dimot ditan. Di mo sang kaulit ti under disaya, takagura ka dunggan. At akon bakit, nakalaba ako ni tipigadan. Kat, isampay mo Uwan bakit?
Nagsabay kami pa ni Mary Grace iti Karayan. Kat, anya ko maita. Kankantyawan nak, under di saya akano. Gapu ta aglabakan iti pigadan, under di sayan adagos. Kasano kat nakakarkaritak kano. Ngam paralaba akano umut gayam iti pigadan. Kat isardeng mo nga minti kinakarit mo atap no di da kakantyawan. Saan mo't ati kinakarit ko ti rason? Ti panaglabak mo't iti pigadan ti rason, no apaya kantyawan nak ni Mary Grace. Saan nakakantyawan no saan ka nakarit? Isardeng mo nga minti kinalaing mo agbarta. Simangpot ka mo't gayam na naggapoy ni Abron gayam. Wen, gayam. Kat, kumusta ka matin? Kastya gayam. Andan asawak. Si kakay. Awan pa'y nga rod, gayam. Ay, lumakay da taon. Awan pa'y asawak. Kat anya nga tiyar aramidan pare. Aggunay ka na. At damat kin din ararmak, gayam. Ururayik langan ti panangsungbat na kanyak. O kat kasano nga ron? Agpainom ka na. Ay, katuna, pare. Day talaga, yam. Angam sana kayat ni Bakat nga ijibalay ti paginumanta. Ijibalay yulatan ti paginumanta. Ay, katuna. Sana bale. Ta karoba tamat. Angam, ijay ta arubayan nga ginum Tapno saan ta makadisturbo. Ay katuna. Alangan mo't nga ijay ta unag. Talaga makadisturbutan no kasta. Aginom kami kaninato, Bakat. Tigayem ko akaruba tayo anabayag iti abroad. Ala, aginom ka. Basta saan adito'y balay, Kan saan ka amang disturbo no sumangpat ka anabartak. Taday tati kasursurun ko. Wen, bakit? Amom mo't na nasing putak. Ore na bartak kat amok mo't adenggant ni saom. Ay, no saan ka lang anagagat ngagtrabaho. Saan ka kuman apalubusan nga ginungkag. Madadaan lang ang tisalunat mo dito. Kas nakunakon, sumadutak ngagtrabaho no sa anak ang makainom. Kaslawan gaganay gayak ngagtrabaho no sa anak ang makainom iti arak, bakit? Ala, mapan ka nga rudeng. Nyala, itagay mo kayam. Di ka kapoy-kapoy. Amo ka nakapoy ka iti babay. Uri ka di arak at pagkapoy ang mat. Nay. Tas lamad iti tabas ti dilam gayam. Apay, sakitam timbagak at punumat. Awan mo't respetom kanya kagayam mo. Laglagi pa, siyak ti agpapainom kan ka. Apay, mano ay tinagastos mo. Tauri bayadak. Apay ti ko namjak ka balat ti kumatang itinumag. Ay, madigayam ti bartak mo gayam. Amukla ko maakas tagayam ti bartak mo. Saan talak ko man anagin inom. Gayam ka manipod high school. Hangam saan tapay anagsango iti inuman. Italang anaginom ta. Hangam madimat gayam ti bartak mo. Ala, agawit ka langan. Tamangan noan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Napaya pagawidan na kay. Nakalasmat ti ugali mo. Ala, no di mo kaya ti agawid. Panawan kan ditoy. Umunag akong di tabalay. Ay! Subli ka. Kasasao ka pa lang. Takrot ka matgayam. Ay! Rumar ka dito tagpinados tanukayat mo. Ay nato! No talaga malalaki ka. Rumor ka. Takrot ka. Isusiguro di ka makaram iti babae. Takrot ka nga karam. Imunag lang arudan iti balay dati kainumam. Ngam di ka pa'y agawid. Mangag ijay balay tilao mo. Ala, agawid kan. Mabit lang bakit? Kita man tilaing na ito nato. Ay natawar ta crowd. Rumor ka dito ko nakabait. No di ka rumor. Uburik ti malayaw. No, agawid ton kunak. Apa tinibabnak nga bakit? Sumardeng kang aglalaaw no saan? Sumardeng ako. Ala, awid! Awid! Uwan, bakit? Uwan, agawid na karoon. Nagsakit bibig ko. Iti pa nang tibab mo kanya.
Lawak sa 2 Dominggon adi ka naginom. Awan kay namak bakit? Kat, may sa mabayin akong kadagiti karo ba? Isa sana ko na rumrumwar. Tapay, anya ko matipagbainam, aday naramid mo aya akababain. Awan, bakit? Ang sikat at day narabid na akababain. Anya ti ko nam? Ulitam man? Anya ko mga iti naramid ko akababain, ha? Tinibabnak mo't ngamin, hindi naginom kami kaninataw. Nakita na gayam ti panang tibab mo kanyak. Kat inistoryanan ka nagiti kaaro ba? Iso nga, under di saya, ti awag da kanya ako nita. Lastugak ka na, may sala at tibab mo kat sumardinga kaon. Saan anak kababain day jay siya, no? Kitaam, gapo iti day jay nga inaramid ko. Kat saan kan nga aginom? Wanangam kababain bakit? Katawaan da kaon. Day tati maganab ti Bartek, akasken ka. Sa anak mo at nga under di saya iti panagkunak, Mr. Lonely. Ay ayatek laeng ni bakit ko. Ken patsek ano balsek, panawan naklakit di, kaputan na uyong kat nga rod. Kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, siyano. Agyamanak pagayam siyano, iti da ito pakasaritaam. Nasayat mo't, no isardeng mo ti aginom. Taawan nasayaat nga itden ti arak. Saan ka paya makabiro kiti kaapam? Ken rumbeng laeng, as saan mo akabilen ni bakit mo? Ta saan nakamat siguro amakabil, no awan madi nga aramidem. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti pakasaritaan ni Siano, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kan insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Peclay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itin kay panang tarabay.